פיין, אונז האלטן דא דף קס"א עמוד ב', אינמיטן ווי קומט עס אריין וואס מ'האט נעכטן געזען directly? אה, יא, so ס'קומט, so נעכטן האבן מיר געזען, נעכטן האבן מיר אנגעהויבן מיט א שטר מקושר, ווי מ'חתמ'ט ערשט מ'דארף דארף מאכן א שטיקל שהחיינו, ווען שיעור וואלט מיך די אמת איז ווען וואלטסט מיך געגעבן אלס מיין אייגענע זאך וואלט איך געמאכט א שהחיינו, באקומען א נייע mic, so שיעור קאהן האט געשטעלט א נייע mic, א בעסערע mic, די עולם האט complained די mic איז נישט געקוטע mic, און די אייבערשטער העלפן זכות זאלן ביישטיין, זכות פון די תורה וואס די עולם לערנט, און איז אויכעט וויל איך געבן א shout out פאר שלומי שעכטער און און זיין שותף, זיי drive ן צו קליוולענד, זיי האבן מיך שוין גערופן אפאר מאל, זיי הערן די שיעור אויף די וועג, און פון קליוולענד דארט, איך ווייס ווי זיי זענען דארט אין די הרי החושך, גוט זאלן לערנען פלייסיג, און יא, איז אונז האלט מיר דא אין so מ'האט נעכטן געזען א שטר מקושר, א שטר מקושר שרייבט די איידעם אין די front און די back, so מ'האט געזען ווי שרייבט מאחוריו, נעכטן האט מען געזען צוויי מהלכים וואס מיינט מאחוריו, צו ס'מיינט אינצווישן די folds אין די back אדער צו ס'מיינט אויף די כאילו אויב די שטר איז געשריבן גראדע פון נארמאלע פארטרעיט איז די איז די איז די חתימות זענען אויף די landscape אויף די back פון די paper און מ'האט געזען ווי מ'שרייבט עס ווי אזוי מ'הייבט אן פון די ערשטע שורה אלע עדים צוזאמען אזוי קען מען עס נישט אפשניידן פיין עיין שם נעכטנדיגע בלאט. אבער נעכטן איז אונז אריין די זאך ווי וואס וועט זיין אויב א מענטש וועט אפשניידן די לעצטע שורה וואס וועט געשען די באלאגאן אדער וואס איז אויב א מענטש גייט צושרייבן ווען ס'איז דא ליידיגע space איז פון דארט גייען מיר אריין אמר רבי יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן כל המחכין כולן צריכין שיכתוב ודין קיומיהן איינע פון די זאכן וואס מ'האט נעכטן גע mention ט איז ווען מ'האט גערעדט וועגן ושרי וקיים איז מ'האט גערעדט אז אויב ס'איז דא א מחק אויף א שטר איז עס כשר דאס מיינט ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דארף אויך געבן א shout out פאר ארי וואס האט צוגעשטעלט קאווע פאר דעם עולם. איז די זאך איז אזוי. מ'האט נעכטן געזען אז ווען איך האב א שטר און איך האב עפעס וואס, so, איך האב א professional וואס ער שרייבט די שטר, איך האב א סופר, און ער האט פארגעסן עפעס צו שרייבן א clause לאמיר זאגן, אדער אינמיטן שרייבן די שטר האבן אונז renegotiated א clause, וואס טוט מען יעצט? שרייבן א גאנצע נייע שטר פון אלף? ניין. איך קען צושרייבן אין די זייט, לאמיר זאגן, אדער אינצווישן צוויי שורות, קען איך צושרייבן נאך א clause, אדער איך קען אויסמעקן און איך קען שרייבן, אבער די זאך איז, יעצט זעט מען אז מען האט דא געפאטשקעט מיט די שטר, איז פאר די עדים גייען חתמ'ן אויף די שטר דארף די סופר צולייגן אין די שטר אז אין שורה number 15 האבן אונז דא צוגעשריבן כך וכך וכך וכך, און מיט דעם און די עדים זענען אויך דאס מקיים. ס'איז אזוי ווי אסאך מאל אויף א אויף א אויף א paper דארף מען שרייבן initials אין פארשידענע פלעצער דארף מען שרייבן initials, כ'ווייס נישט וואס די function דערפון איז, אבער קען זיין ס'האט עפעס צו טון מיט דעם, כ'האב נישט קיין אהנונג פארוואס דא דארף מען שרייבן initials. יעדע מאל מ'שרייבט עפעס צו דארף מען שרייבן initials אונטער דעם, יא ס'איז דא עפעס אזא זאך, right? דאס איז די ווארט בעצם. איז כל המחוקין כולם. די אלע מחוקים וואס מ'האט געזאגט איז כשר. by the way נעכטן האט די גמרא געזאגט אז איין מחק איז נישט כשר. דאס איז די שריר וקיים. די שריר וקיים אויב at the end פון די שטר, נישט אויב אויב על כל פנים any פלאץ וואס וואלט געקענט זיין די end פון די שטר, פעלט א space וואס איז אזוי גרויס ווי די ווערטער שריר וקיים, איז אין די פלאץ ווי naturally אין א שטר וואלט געווען שריר וקיים און דארט איז עפעס אויסגעמעקט, גייט שוין נישט העלפן אויב שטייט אונטער די שטר גארנישט, ווייל דעמאלטס האב איך מורא אז דארט האט מען געשריבן שריר וקיים דארט איז זיך שטארק געענדיגט מיט איינעם געחתמ'ט אונטער דעם, און דו ביסט געקומען און דאס איז צוגעשריבן, דאס איז די פראבלעם. פיין. וצריך אבער שיחזור מנין של שטר בשיטה אחרונה. דאס איז אינטערעסאנטע הלכה, און דאס גייט זיין די subject פון אונזער היינטיגע זייער לאנגע דף, און דאס איז אז די end פון די שטר, די לעצטע שורה, meaning וואס הייסט די לעצטע שורה? די שורה צווישן די שטר און די עדים, דארף דארט זיין א short recap פון וואס שטייט אין די שטר. יעצט דאס איז נישט אזויפיל ווייל דאס איז מעכב, דאס איז בעיקר ווייל אויב דו גייסט שרייבן anything else אין די לעצטע שורה איז עס גארנישט ווערט. פארוואס? ווייל די גמרא פארשטייט אז ס'איז א נאטירליכע זאך אז זאל בלייבן א ליידיגע שורה אינצווישן די חתימות און די שטר, און ממילא וואס וועט זיין, יענע שורה וועסטו אריינשרייבן דארט וואס דו ווילסט, און by the way יענער האט מיך אויך אוועקגעגעבן זיין גאנצע ירושה, איז. מען קען דארט גארנישט שרייבן, איז אזוי, די הלכה איז אזוי, וואס דו שרייבסט אינצווישן די שטר און די עדים, איין שורה איז גארנישט, יעצט צוויי שורות, צוויי ליידיגע שורות איז א ריזיגע פראבלעם, גיימיר יעצט זען, וועגן די הלכה, מיין איך אזוי, ס'איז דא דא א שטר, ס'איז דא ס'איז דא עדים, ס'איז דא א שורה אינצווישן, ignore די שורה, נישט קיין חילוק וואס ס'שטייט אין יענע שורה איז עס גארנישט ווערט, וועגן דעם, אונז וויל מען דאך נישט זאל שרייבן א ליידיגע שורה, איז וואס מ'גייט טון איז, מ'גייט דארט שרייבן א recap, לסיכום, ער האט געקויפט די הויז פאר מיליאן דאלער, finish, לסיכום, ער האט געבארגט א טויזנט דאלער דארף מען צוריק צאלן י' שבט, דאס גייט שטיין אין די שטר, א recap פון די שטר, ווייל anything else איז irrelevant. איז איז אזוי, וצריך שיחזור מנין ששטר בשיטה אחרונה, מאי טעמא? אמר רב עמרם לפי שאין למדין בשיטה אחרונה. ווייל אין אנדערע ווערטער ווייל רבי יוחנן, דער גרויסער רבי רבי יוחנן האלט אז פארוואס האט ער געזאגט די צוויי הלכות, די ערשטע הלכה אז מען דארף מאכן אז מען דארף מקיים זיין ודיין קיום מעיין אויף יעדע מחק, די צווייטע הלכה איז געווען אז מען דארף לחזור מנין ששטר בשיטה אחרונה. אמר רב עמרם לפי שאין למדין בשיטה אחרונה. technically קענסטו לאזן ליידיג. ניין גערעכט, נאכאמאל, בעצם איז נישט עק וועלט לכאורה אויב ס'איז ליידיג. ניין, ס'גייט מיך נישט אנגיין גארנישט אויב ס'איז ליידיג. איז אדער קענסטו עס לאזן ליידיג אדער קענסטו שרייבן, איז נארמאל מ'גייט שרייבן, מ'וויל דיך נישט לאזן קיין פלאץ פאר trouble, גייט מען דארט שרייבן א recap. איז אמר ליה רב נחמן לרב עמרם מנא לך, ווי ווייסטו דאס? זאגסט מיך עפעס אזוי. רבי יוחנן זאגט א הלכה, רבי יוחנן זאגט actually צוויי הלכות. ערשטנס אז די אז ווען די עדים חתמ'נען ווען די סופר ענדיגט די שטר דארף ער שרייבן ודיין קיום מעון אז די אז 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 ס'איז דא א מחק אז ס'איז דא א מחק אדער ס'איז דא א הוספה אויף די זעכצנטע שורה און און אונז establish ן דאס דאס איז די הלכה number one. number two איז די לעצטע שורה דארפסטו מאכן א recap. דאס זענען צוויי הלכות. וואס איז פשט אין א recap? זאגט ר' עמרם, די פשט איז ווייל די לעצטע שורה איז garbage anyway. און ממילא די איינציגע זאך וואס דו קענסט דא טון איז מאכן א recap. זאגט ר' נחמן, מהיכי תיתי אזא הלכה? אפשר האלט רבי יוחנן אז מען דארף שרייבן א סיכום און אן דעם איז נישט כשר. אבער צו זאגן אז יעדע זאך וואס דו גייסט anyway שרייבן אז ס'איז garbage, ווער זאגט? מהיכי תיתי אזא הלכה? אמר ליה, כ'וועל דיר זאגן פארוואס, ווייל כ'האב א ברייתא, און די one plus one equals דאס איז די פשט וואס איך האב געזאגט אין רבי יוחנן, וואס שטייט אין די ברייתא אזוי, הרחיק את העדים משני שיטין מן הכתב, פסול. שיטה אחת כשר. so, די הלכה איז אזוי, ס'איז דא דא א שטר, עס איז דא חתימות, לאמיר זאגן ס'איז א loan, אדער א deed, אדער א גט, יהיה מה שיהיה, ס'איז דא דא א שטר, און נאכדעם איז דא, אויף די bottom פון די שטר איז דא עדים. די הלכה איז אזוי, אויב די עדים זענען רימאווד פון די שטר צוויי שורות, איז די גאנצע שטר garbage, ס'איז פסול, די גאנצע שטר. אויב ס'איז איין שורה איז עס כשר. זאגט ער, מאי שנא שני שיטין? וואס איז די פראבלעם פון צוויי שורות? פארוואס איז צוויי שורות פסול? האסט א כשר'ע שטר, האסט צוויי ליידיגע, big deal. און פארוואס? כ'וועל דיר זאגן פארוואס. ווייל דילמא מזייף וכתב שיטה ודילמא מזייף וכתב. ווייל כ'האב מורא, עס איז דא צוויי שורות. צוויי שורות, אויב מ'קען אלץ אריינלייגן צוויי שורות, יענער די גאנצע ירושה. איז אויב מ'שרייבט דארט אז מ'האט פארקויפט די הויז צוויי שורות, אויב מ'האט די גאנצע שטר, און נאכדעם איז דא די עדים, איז דא אינצווישן צוויי שורות, גייט קומען איינער, מ'גייט דארט אריינשרייבן צוויי שורות די גאנצע ירושה, און finish, עק וועלט. ס'איז אויס אלעס. right ווייל צוויי שורות ביי א גט, דו ווייסט די visitations מ'קען דארט אריינלייגן יענע צוויי שורות? די גאנצע וועלט, מיט מיט custody, מיט visitation, מיט געלט, מיט child support, אלץ קען מען דארט אריינלייגן צוויי שורות, און ממילא די הלכה איז אז חזל זאגן דו האסט איבערגעלאזט א מקום צו צו אזויפיל מזייף זיין א שטר, זאגן אונז אז די גאנצע שטר איז גארנישט ווערט, די שטר איז איין גרויסע מכשול, און וועגן דעם די שטר איז פסול. זאג איך אבער אזוי איך פארשטיי נישט, אויב אזוי איז שיטה אחת נמי מזייף וכתב. אלא לאו שמע מינה דממ שיטה אחרונה שמע מינה. meaning, די ברייתא זאגט דא אזוי, דו האסט געשריבן א document, ס'האט כשר'ע חתימות געוואלדיג, די חתימות זענען רימאווד צוויי שורות, פסול'ע שטר, פארוואס? די איינציגסטע reasonable זאך איז, איז ס'איז טאקע זייער א גרויסע חשש וחמורה דילמא מזייף וכתב. איז אויב אזוי שיטה אחת נמי, על כרחך פון דעם איז חזל האבן נישט מורא פון א שיטה אחת, און א שיטה אחת איז כשר איז ווייל די שיטה אחת איז garbage anyway, אין למדין משיטה אחרונה, קומט רבי יוחנן זאגן וואס גייסטו טון מיט דיין ליידיגע שורה, זאג איך וואס דו זאלסט טון, מאך א סיכום, מאך א סיכום, און א סיכום איז א גוטע זאך anyway, סיכומים זענען אייביג גוטע זאכן, איז מאך א סיכום אזוי וואס דא אזויפיל legal ווערטער דארט מיט נארישקייטן, וואס די אלע קוקסט אדורך יעדע document מען קען קראנק ווערן וואס שטייט דארט אין די טויזנט טויזנט pages קיינער ווייסט נישט וואס שטייט, לסיכום, תכלית, ער געבארגט הונדערט דאלער, פיין, לחיים טוב לשלום, בבקשה רבי קאן. דאס איז איבעיא להו. שיטה ומחצה מאי. וואס איז אויב מ'האט געלאזט א שורה א האלב? so לכאורה וואס ער מיינט אז איין מינוט, איך האב געליינט איין וועג איך זעה דא אנדערע, איין מינוט. יא, בקיצור ס'מיינט אז לכאורה ס'מיינט אז דו האסט דא די space, לאמיר זאגן די גאנצע שטר פון יעדע שורה איז איז ווייסט מען עס איז דא sizes עס איז א געוויסע measurement וואס יעדע וואס יעדע כתב איז, so לאמיר זאגן די כתב איז point 12, יא דאס אויף אויף Microsoft Word איז דא points, איז size איז point 12 לאמיר זאגן, 12 points, אזוי אזוי גרויס איז די כתב, און דו האסט ער האט איבערגעלאזט א שורה און א האלב, ער האט איבערגעלאזט 18. so דארט איז דא א שורה און מחצה. so וואס איז עס כשר אדער פסול? meaning דאס איז technically קען זיין צוויי שורות, ווייל מ'קען דארט אריינשטופן נאך א שורה, אדער נישט. איבער איז מאי, זאגט די גמרא תא שמע הרחיק את העדים משני שיטין פסול הא שיטה ומחצה כשר. איך זע נאר צוויי שורות איז פסול. זאגט די גמרא יא, אבער אימא סיפא שיטה אחת כשר שיטה אחת איז כשר, הא שיטה ומחצה פסול, אלא מאי ליכא משמע מינה. meaning די גמרא זאגט אזוי, קוק אין די ברייתא, די ברייתא זאגט נאר צוויי איז פסול, נאר צוויי איז פסול, איז ווייניגער כשר. איז אויב אזוי שיטה ומחצה איז כשר, זאגט די גמרא יא, וואס שטייט אין די סיפא? אז איין שורה איז כשר. איז עפעס מער פון איין שורה איז פסול. איז דא קענסטו גארנישט טון מיט די ברייתא, די ברייתא קענסטו נישט ארבעטן מיט. איז next, תא שמע, מאי ולא תא שמע. דתניא, הרחיק את העדים שני שיטין מן הכתב, פסול. פחות מכאן, כשר. ערשט האבן מיר אונז באקומען די ענטפער פון אונזער שאלה. יא, שני שיטין איז פסול, פחות מכאן איז כשר. איז אויב אזוי איינס א האלב וועט זיין כשר. יעצט גיימיר אריין א צווייטע הלכה. איז א המשך פון די ברייתא, היו ארבעה וחמישה עדים חתומים על השטר ונמצא אחד מהם קרוב או פסול, תתקיים השטר בשאר. אינטערעסאנטע הלכה. די שטר האט פינף חתימות, און אפאר פון זיי זענען פסול. וואס איז די הלכה? לכאורה, דו וואלסט געמיינט אז עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה. ניין, הלכות שטרות איז אנדערש. הלכות שטרות די הלכה איז תתקיים השטר בחותמיו. טרעפסט צוויי עדים, תתקיים עדות בשאר. האסט צוויי כשר'ע עדים אדער דריי און א גוט מקושר, איז עס כשר. איז וואס איז די שייכות פון די צוויי הלכות? שייכות פון די צוויי הלכות איז זייער פשוט, איינמאל מען כאפט עס. דאס איז אזוי, וואס זאלסטו טון אויב דו האסט דא געשריבן א שטר, און דו האסט איבערגעלאזט צוויי שורות אדער דריי שורות, און נאכדעם איז דא עדים, וואס טוסטו יעצט? ס'איז פסול, דו ווילסט דאך נישט זאל זיין פסול. איז די שרייב, meaning אזוי, דו האסט געגעבן פאר די איינציגע חתמ'ען, ער איז געגאנגען צו ווייט, וואס טוסטו יעצט? פיל עס אן מיט חתימות. האסט נישט דא וואס האסט נישט חתימות, איז ברענגסט איינעם וואס שטייט דארט, ס'איז דא דארט א פסול, א באקאנטע גנב, ס'איז דא באקאנטע די מלווה בריבית איז דארט, דיין שוואגער איז דארט, דיין ברודער איז דארט, דיין שוואגער וואס איז א מלווה בריבית איז דארט, יעדער איז דארט, יא, פיל עס אן, לייג עס, פיל עס אן, no problem. איי ס'איז פסול'ע חתימות, דאס קען מען, אזוי איז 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 דאס. פרעגט משה חיים, משה חיים מאכט אסאך funny faces יעצט, וואס איז די ווארט? אויב ס'איז פסול, איז די גמרא, איז זאגט די גמרא, אינטערעסאנטע זאך, איז די גמרא באדערט דאס באדערט דיך, לכאורה אויב ס'איז פסול, איז ווי קען א פסול'ע זאך, איז נאכאמאל, מיט וועם האסטו אים אנגעפילט? ניין אבער ס'איז דא דא א space צווישן די כתב. עסטו דארפן מסתם חתימות אויף די zigzags, איך ווייס נישט. ניין הער, הער וואס די גמרא זאגט, די גמרא באדערט די שאלה, אבער זאג קוק, נאכאמאל די zigzags ביסט פשוט גערעכט, וועט אויך זיין גוט, איז לאמיר זען. אבער דאס איז די, דאס איז די שייכות פון די צוויי הלכות, right? די גמרא זאגט אזוי, טארסט נישט איבערלאזן צוויי שורות, וואס טוט, אזוי זאגט די ברייתא, וואס טוסטו אויב דו האסט יא איבערגעלייגט צוויי שורות, פיל עס אן מיט פסול'ע עדים, איי עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה, דא איז אנדערש. באשטייט די עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה איז ווען מענטשן האבן געזאגט אגדות עצים אין בית דין, אבער ווען מען האט געחתמ'ט געחתמ'ט מיט ארבעט אנדערש, פארוואס? קוק אין די ראשונים. יעצט קוק, קוק, דאס איז די ברייתא. זאגט די זאגט די גמרא, מסייע ליה לחזקיה, דאמר חזקיה, מלאוהו בקרובים כשר. אויב איינער האט א פסול'ע שטר, I'm sorry, איינער האט א כשר'ע שטר, און ער האט צוויי כשר'ע עדים, און ער האט אנגעפילט די space מיט פסול'ע עדים איז עס כשר, ואל תתמה, און זאלסט מיך נישט אנקוקן funny. פארוואס? שהרי אויר סוכה פוסל בשלושה, סכך פסול פוסל בארבעה. וואס? מיט קרובים. יא. זאגט די גמרא, איי דו קוקסט מיך אן funny, ווי קענסטו נעמען א space און זאגן אז דאס איז אנגעפילט מיט עפעס איז פסול איז בעסער ווי איך וואלט עס געלאזט ליידיג, איך בין דאך א אפענע זאך, קוק ביי א סוכה, א סוכה די הלכה איז דו האסט געלאזט דריי טפחים ליידיג אינמיטן די סוכה איז געווארן לבוד, האסטו יעצט basically אפגעהאקט די סוכה, איז די הלכה איז אז ס'איז פסול, אבער אויב האסטו עס אנגעפילט מיט פסול, ס'איז נישט לופט, ס'איז פסול'ע סכך, פסול'ע סכך איז נישט בשלושה ס'איז בארבעה, זעהסטו אז דו באקומסט נאך א טפח, זעהסטו אז ס'איז דא א מעלה פון זיין אנגעפילט מיט פסול'ע ווי ווען איך וואלט געווען ליידיג אינגאנצן. עס איז דא precedents פאר דעם. און דאס prove ט חזקי די הלכה. איז אויב אזוי איז פיין. איבעיא להו. שני שיטין שאמרו, הן ואווירן, או דילמא הן ולא אווירן. יעצט, אונז אונז האמיר געזען אז שני שיטין, ס'דארף זיין שני שיטין. אבער די ש meaning ווען ס'איז דא צוויי ליידיגע שורות איז די שטר פסול. יעצט איך וויל וויסן אזוי, די צוויי שורות קען מען לאזן צוויי שורות פון כתב, סאו ס'איז דא שורה ומחצה, שורה ומחצה וואס אונז האמיר גערעדט פריער איז לאמיר זאגן די כתב איז 12 און ער האט געלאזט 18, ווייל לאמיר זאגן twenty four וואלט געווען צוויי שורות. זאג מיר, פיין. איז אונז האמיר יעצט געהאנדלט די די שאלה. איך וויל וויסן עפעס אנדערש. ווען איך בין מגדיר א שורה, וואס איז א שורה? א שורה איז 12? א שורה איז נישט 12. יא ווייל ווען איך האב א document און איך האב א א א א שורה, שטייט נישט די שורה אזוי, מ'קען נישט ליינען אזוי. און וואס האסטו? דו האסט א שורה, און דו האסט אינצווישן נאך דריי points אינצווישן יעדע שורה האסטו אביסל פלאץ, right? קוק א paper. יא, דא. דו האסט נישט דא וואס זאל שטיין אזוי געקוועטשט, האסט אויר אינצווישן יעדע כתב. יעצט מיין שאלה איז אזוי, וואס איז ווען ס'שטייט ווען ס'איז איבערגעלאזט twenty four, meaning די size און די lettering אין די שטר איז 12, און איך האב איבערגעלאזט twenty four, איך האב נישט איבערגעלאזט די עקסטרע צוויי points אינצווישן די top און די bottom פון יעדע שורה. איז וואס איז מגדיר א שורה? נאר די כתב אדער אויך די אויר? וואס איז די שאלה? די שאלה דא איז, ווען איך גיי דא מזייף זיין א שטר, איך גיי נישט שרייבן, איך גיי זיך נישט אריין קוועטשן דארט אן קיין אן קיין דאס, ווייל דעמאלטס גייט זיין מורא'דיג obvious אז איך האב דא מזייף געווען. so ווען די עדים האבן איבערגעלאזט ווייניגער פלאץ ווי שני שיטות ואווירן, עס קען זיין אז ס'וועט זיין כשר, ווייל איי ס'איז דא technically פלאץ פאר צוויי שורות כתב, יא, אבער היות ס'איז נישט דא פלאץ פאר anything אינצווישן, גייט עס זיין אזוי obvious אז מזייף געווען איז גייט א מענטש נישט מזייף זיין. דאס איז די שאלה, איבעיא להו, שני שורות שאמרו, הן ואווירן אדער הן ולא אווירן? סוף כל סוף איז דא די שתי שורות, ביסט גערעכט ס'איז נישט דא קיין פלאץ אבער ס'איז דא די שתי שורות, מ'קען שרייבן שתי שורות כתב איז אויב אזוי זאל ווייטער זיין פסול, אמר רב נחמן יצחק מסתברא דהן ואווירן, דאי סלקא דעתך הן ולא אווירן, שיטה אחת בלא אווירה למאי חזיא. אלא לאו שמע מינה, הן ואווירן. איין מינוט, וואס איז די ראיה וואס ער זאגט דא? אה, זייער גוט, איך האב עס נישט פארשטאנען, איך זע ווייל ווייל די רשב"ם נעמט עס ארויס, זייער גוט. so, איך האב געזען פשוט, איך האב געלערנט פריער מיט די רשב"ם, יעצט איך האב נישט פארשטאנען די גמרא. איז די רשב"ם נעמט עס ארויס, די רשב"ם זאגט אזוי, דאי סלקא דעתך הן ולא אוירא למאי חזיא. meaning דאס איז גופא וואס ער זאגט. ער זאגט אז אז וואס גייסטו טון? דו האסט דא האסט דא באקומען א שטר, און בית דין זעהט אז דא איז דא א beautiful beautiful שטר, און א calligrapher האט געשריבן זייער שיין, 12 שורות, און נאכדעם די לעצטע צוויי שורות at the end קען מען קוים ליינען דארט ווייל ס'איז גע smudge ט אזוי די צוויי שורות. מען גייט עס obviously ארויסווארפן אין garbage. so אויב אזוי איז דאס די גמרא פשוט, די גמרא פשוט אז ס'איז מסתבר אז שתי שורות שאמרו איז נאר הן ואווירן. יא, meaning, דו דארפסט האבן, לאמיר זאגן, צוויי שורות און 12, 12 points פאר יעדע שורה, און נאכדעם דארפסטו האבן אינצווישן נאך א point צוויי פאר די, פאר די, זאל זיין פלאץ אינצווישן, אזוי זאל זיין leg room, זאל אויסזען שיין consistent מיט די רעסט פון די שטר, און דאס איז די הלכה, און אויב האט עס נישט איז עס כשר, אפילו technically מען קען דארט אריין שטופן א עקסטערע שורה. איז לסיכום, לאמיר מאכן א שטיקל צריך שיחזור מנין של שטר בשיטה אחרונה, מיר מאכן א קליינע סיכום. so, אונז האבן געזען אז ווען איינער שרייבט א שטר, און מ'האט פארגעסן א clause אין די שטר, אדער מ'האט געמאכט א mistake, און מ'גייט אויסמעקן און מ'גייט צושרייבן, ס'איז נישט עק וועלט, מ'קען עס טון. נאר אויב מ'גייט עס טון, at the end פון די שטר גייט מען דארפן שרייבן אז אונז זעמער מקיים, אונז עדים זעמער מקיים די מחקה אויף יענע שורה, די הוספה אויף יענע שורה. דאס האט מען אין די נעכטיגע דף האט מען געזען, דאס איז נאר נישט במקום שרוי וקיים, כשיעור שרוי וקיים, דעמאלטס איז זיין א פראבלעם. היינט האט מען געזען נאך א זאך, די לעצטע שורה אין א שטר איז useless פאר גארנישט, דו קענסט גארנישט טון מיט יענע לעצטע שורה. אויב ס'שטייט anything critical אין די לעצטע שורה, disregard it, ווייל לכאורה די שטייגער איז אז ס'בלייבט איבער א שורה צווישן די כתב און די עדים, און ממילא איז איז קען מען גארנישט טון. איז וואס מ'טוט דארט איז יחזור ויניח השטר אין יענע שורה. צוויי שורות איז פסול. צוויי שורות איז צופיל damage קען מען טון אין צוויי שורות, און ממילא אויב ס'איז דא א שטר וואס די עדים האבן זיך מרחיק געווען פון די שטר צוויי שורות, ווארפט מען ארויס די גאנצע שטר, ס'איז א פסול'ע שטר, ווייל איך האב מורא ס'איז ס'קען ברענגן problems, איז אפילו איך גיי באקומען א שטר וואס האט צוויי ליידיגע שורות איז דא גארנישט אריינגעשריבן, ס'איז א פסול'ע שטר, חזל פסל'ען אזא שטר על הסף, ווייל ס'איז א פסול'ע שטר, ס'איז א garbage שטר, אונז לאמיר נישט קיין פלעצער פאר מכשולות, און ממילא איז עס א פסול'ע שטר. יעצט, די צוויי שורות איז איז דווקא צוויי שורות. שורה ומחצה איז כשר, ע, און נישט נאר שורה ומחצה איז כשר, אפילו שתי שורות בלא אווירן איז אויכעט כשר, ווייל מען קען גארנישט טון אין יענע space, און דאס איז זייער שיין, לחיים טובים ולשלום.